Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Rapat paripurna DPRD Banjarmasin akhirnya menyetujui rancangan perubahan anggaran pendapatan belanja daerah Banjarmasin tahun 2019 untuk ditetapkan sebagai APBDP tahun 2019. Dengan telah disetujuinya rancangan peraturan daerah tersebut, maka tinggal menunggu hasil evaluasi Pemprov Kalimantan Selatan untuk dijadikan peraturan daerah. Rapat paripurna DPRD Banjarmasin akhirnya menyetujui rancangan perubahan anggaran pendapatan belanja daerah Banjarmasin tahun 2019 untuk ditetapkan sebagai APBDP tahun 2019. Persetujuan tersebut ditandatangani Wali Kota Banjarmasin, Ketua DPRD serta jajaran Wakil Ketua DPRD Banjarmasin dengan disaksikan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin wan SKPD lingkup Pemko Banjarmasin jelang kamarian Jumat 23 Agustus 2019. Nah, iya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai paripurna mengaku merasa lega karena telah merampungkan pembahasan rancangan perubahan APBD tahun anggaran 2019 dengan baik wan lancar. Dengan telah disetujuinya rancangan peraturan daerah tersebut, ujar Ibnu Sina, tinggal menunggu hasil evaluasi Pemprov Kalimantan Selatan untuk dijadikan peraturan daerah. Kemudian bersama-sama menyempurnakan hasil evaluasi tersebut sesuai dengan amanah peraturan pemerintah nomor 58 tahun 2005 tentang pengelolaan keuangan daerah wan peraturan Menteri Dalam Negeri nomor 13 tahun 2006 tentang pedoman pengelolaan keuangan daerah. Ya, pertama, alhamdulillah, waktu untuk pembahasan APBD perubahan bisa tepat waktu dan kita punya waktu yang cukup untuk melaksanakan anggaran-anggaran baru ataupun anggaran tambahan di anggaran perubahan Kota Banjarmasin, dan mudah-mudahan sampai akhir tahun semua bisa terlaksana dengan baik. Termasuk juga yang penting itu adalah beberapa perubahan yang ada di Dinas PUPR dan juga di Dinas Kesehatan terkait dengan kebutuhan kita untuk segera memenuhi berbagai macam alat-alat dan juga fasilitas yang ada di Rumah Sakit Sultan Suriansyah Banjarmasin. Sementara itu, Ketua DPRD Banjarmasin Ananda menyatakan, bila rapat paripurna ini sesuai dengan rapat musyawarah, adalah rapat nang terakhir untuk keanggotaan DPRD Banjarmasin periode 2014-2019. Politisi Partai Golkar ini menyatakan, ada anggaran 2019 wan penetapan dua raperda, jua penarikan dua raperda. Setelah ditetapkan ini, pihak SKPD beserta jajaran itu segera bisa melaksanakannya. Jadi jangan sampai waktu yang tersisa, karena kita hitung ibaratnya efektifnya itu cuma 3 sampai 4 bulan pelaksanaan APBDP 2019. Yang paling menonjol dalam APBDP tahun 2019 ini adalah menurut saya anggaran kesehatan, terutama di rumah sakit, untuk Rumah Sakit Sultan Suriansyah, karena ada penambahan kurang lebih sebesar 53 miliar kalau tidak salah, dan itu peruntukannya untuk Rumah Sakit Sultan Suriansyah. Jadi kami berkomitmen bagaimana caranya rumah sakit ini bisa beroperasi secara maksimal untuk masyarakat secepatnya. Memang pada saat rapat anggaran berlangsung, ada sedikit kekhawatiran dari kami DPRD Kota Banjarmasin, akankah bisa terserap secara maksimal 53 miliar kurang lebih ini selama kurun waktu 4 bulan. Tapi setelah kami diskusi dengan Wakil Wali Kota Banjarmasin yang mendampingi selama proses pembahasan anggaran ini berlangsung, kemudian juga setelah kami diskusi panjang dengan Kepala Dinas Kesehatan Dokter Mahli, beliau menyanggupi dan insya Allah beliau akan bekerja keras beserta jajaran untuk bisa menyerap anggaran ini. Jadi itu kurang lebihnya ya. Anggarannya itu untuk anu kah? Pengadaan macam-macam lah. Alkes. Salah satunya. Kada untuk pembangunan fisik. Oh, kada. Lebih ke alkes. Jadi apa, untuk memaksimalkan prasarana dan sarana. Jadi nang 20 semalam sudah habis, ini pulang tambah 50 lah. Betul, 53 kurang lebih ya, 53 miliar kurang lebih. Sekadar diketahui, anggaran pendapatan sebelumnya berjumlah Rp1.753.828.823.924 rupiah. Setelah perubahan menjadi Rp1.774.440.843.428 rupiah, atau bertambah 20.632.019.558 rupiah.